Is stad dána bhunúsach solad. Is féidir go leor úsáidí amháin sa solad inar síl lethúil agus cuireann siad go mór lenar síl. Is féidir go leor úsáidí éagsúla amháin sa solad. Is féidir solamh a dhéanamh de vital, de phláisteach, de éadach nó dámad. Idir gníomhann tú le solad gach second de híal. Is cuma mas I de hí de chaithir amada tatú, nó ag tomant chun na habre I de chár, tatú ag idir gníomhú le solad. Úsáidir éadach chun éadaí dhéanamh agus chun muid a chuineáil te. Tá crochhuimne ag mital áirithe. Rud a chiallaíonn gur féidir lo smaoinú ar a grá. Nuair bhíonn siad fuair, déitach cruth a leithéid seo de vital áru, ach nuair bhíonn siad ag tocht áirithe, phillis sé ar a bhain chrá.